Ẹdo, wa hia bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre Africa, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre UK, Ẹdo ni rre Russia, Ẹdo ni rre Spain, ni rre France, ni rre Italy, ni rre Spain, Ẹdo ni rre Germany, Ẹdo ni rre South Africa, Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa ku yọ o. Wa hia bo khian o, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ. Itu wa hia fẹ, itu etẹn ni ere, dẹ wa iwẹ a ere okun na, okun na ne a ya guan na. Adẹ uwa o, Osanobua vbe bẹghe uwa o. Ẹhẹn, etẹn ni vbe rre obọ iye ọmwa rre evba na, ne a wa dẹghe, wa bo khian, bo khian o. Patience Osaẹnkhọ, wa ka rre sin, ọ bo khian o. Ma he rhie foto wẹ ye evba o. Ẹhẹn, ta ye sẹ mu atẹ. Ẹhẹn, ko yọ o, ọ bo khian o, ẹgbẹ mwẹ. Ẹhẹn, ovbi iye mwẹ rre evba, Miss Africa. Ọ bo khian o, ko yọ sister, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Okpedi nọkhua ni, ọ wa ye mwẹ o, kpọnmwẹ Osanobua, Miss Africa, ko yọ, u rre evba o, ovbi iye mwẹ, Rita Nabulele, ke ovbi ogie, ovbi isi nọ o, ovbi isi nẹ ẹvbo iye mwẹ nọkhua, ko yọ ovbi isi, erriọ vbe nọ ghẹ Edna Otame, Edna Otame, ọ bo khian o, ma ma he miẹn odẹ, ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ, ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ, oko mwẹ o, ẹhẹn, ọ wẹ irẹn wa yan vbe ivbi mwẹ, ivbi etẹn mwẹ ni rre ototọ, eo, ọ bo khian o, Franca Harding, eo, iye a miẹn ẹvbo ebo wẹ ye vbe odọ, ko yọ ọ bo khian o, iran ni ka ẹvbo, wa ya la rre o. Wa ya la rre, wa ya la rre. Ẹ na, ẹdẹ ọghe ibude, ẹre nọ. Ibude ọghe ohẹn Osa. Ẹhẹn, emwi ne ọ khian vbe agbọn, ọ khẹke ne ima hia mwẹ ibude yọ, ne a gha rẹn odẹ ne a gha la, ne a gha rẹn ne ọ sẹ ọre egbe, ne a gha rẹn ne a ka ru, ne a gha rẹn ne a kiekie ru. Ibude ọghe ogie ohẹn Osa, ẹre na khian o, vbene Osa ya wu ima, vbene Osa gie ima, ẹre ima na rhie inagba ẹre na ye urhu, ne a ya dẹghe emwa ghẹ ọghe Osa ma ta. Ẹre ẹre ma ye, ẹre ọrhiẹnrhiẹn vbe ukpẹ ne ebo tie entertainment, ẹre ọnii ma ye. Ọghe Osanobua, ẹmwata Osanobua, a gie odẹ ma mwa. U gha mwẹ inọta, emwi ne ọ susu ye ua, u gha rrọọ, u gbẹn rre o, u wu ho na ne guan kan emwi vbe na, vbe na, vbe ọ na ye nian hẹ. Ẹhẹn, ne imẹ ke na rhan otọ ẹre, inọta ni ma i ya ru emwi, a rẹn de emwi, a rẹn de emwi, ẹre ne ẹdẹ biẹ. Ẹhẹn, ne imẹ ke na rẹn ne uwa ru vbọ, ọ wa ghe ẹvbo uwẹ ọkpa vbe miẹn, ọ vbe miẹn, ugbẹn gbe ẹre rre. Uwẹ ghe emwi na ghe ne na susu ye ua ro, dan rhie ibude yọ, ma gele rhie ibude yọ. Ẹhẹn, wa ko yọ o, wa bo khian o. Ẹhẹn. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ ẹre na, ọre, Ibude ọghe ẹdẹ nẹ ẹre na, ọre emwi eva, emwi eva ne Osa ya wa agbọn. Emwi eva ne Osa ya wa agbọn. Dẹghẹ, Ẹdo ma ya guan o, Ẹdo ma ya gbẹnnẹ emwi. A vbe ye ebo tae kherhe, rhunmwuda vbe ivbi ima rrọọ ne a biẹ vbe ẹvbo ebo ne hẹn Ẹdo, iran vbe gua tie Ẹdo, a vbe ya rhie iyobọ ne iran. Vbene ima vbe ghe emwa na, vbene ima vbe da ehọ emwi na ta, wa vbe gha ru ọre o, vbene a vbe gbẹn Ẹdo ne ẹvbo mwa. A mianmian ẹvbo mwa o, wa gha ru ọre o Ẹdo, wa gha ru ọre Ẹdo, u gua ye Ẹdo a gbẹn ebe gie ọmwa vbe ovbi Ẹdo vbe, ovbi Ẹdo vbe a vbe ye Ẹdo gbẹn ebe gue, u vbe gua tie ẹre. Ẹhẹn, emwi eva ne Osa ya we agbọn. Emwi eva ni ọre iwinna, iwinna kevbe iwobọ, iwinna ọ vbe iwobọ. A winna te a wobọ, a ya winna, oghe na, ẹhẹn, ọmwa ne ọ wobọ ni ọmwa ne ọ te winna, ọmwa ne ọ winna ni ọmwa ne ọ wobọ, ẹhẹn. Ne ukpogieva emwi ne Osanobua vbe ya wa agbọn ọre orọnmwẹ, orọnmwẹ kevbe ẹgbẹ. Ọmwa orọnmwẹ na, ọmwa ọdọ na rhie okhuo, ẹgbẹ khian ghi mu vberriọ. Ẹhẹn, ẹgbẹ, Osa ya wa agbọn, wẹ ne a mwẹ ẹgbẹ, Osa ya wa agbọn ne a winna, kakabọ ghẹ o, ghẹ idinmwi, ghẹ idinmwi. Ẹhẹn, ima do rhan ototọ ẹre ban o. Ẹhẹn, a wa rhan ototọ ẹre sẹsẹ vbe ẹse. Emwi eva Osa ya wa agbọn, ọ wẹ ne a winna, ne a wobọ, ọ wẹ ne a vbe rọnmwẹ egbe, ne a biẹlẹ, ne a biẹlẹ, ne a do gha mwẹ ẹgbẹe. Ẹhẹn, ọ vbe ye ebo na tọ ẹre ne ivbi ima mieke na vbe dẹghẹ ẹre. Today is Monday. Today is pastoral counseling. We spend time to do pastoral counseling for God's people, that we may know the way to act or to go. God promised us to send us a direction on the way to go and what to do. In Psalm 32, verse 8, God said, "I will send you to a place you go, I will send you where to go and what to do. I will tell you what to do. I will instruct you." Osanobua rhie ẹwaẹn ne ima, God gives us wisdom on what to do about the things of life. We see this world and we know that the world has a design. God who made the heavens and the earth, he made it with design. There are certain things God wants us to do, and we cannot be in the world without doing them. God has a design, a plan for the world, for the earth. It is good for us to know this plan and the design, so that we may walk in them, and things will be easier for us, and things will turn out to be blessings for us. When we fulfill God's design for the earth, watch it. That is our pastoral counseling today. God designed the earth. He charged human beings with two things. God charged humankind with two things, two responsibilities. One, to work and to be industrious. To work and to be industrious. There is a theology for work. God wants mankind to work, to be industrious, to improve on his environment, to make and to do, to invent, to bring to pass many, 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 many things yet unseen. Industry is theological. Work is theological. It is what God asked man to do. We are going to prove it from the Bible. You see it? We cannot be in God's world and do nothing. No. The second thing God charged mankind to do is to get married and have a family. Marriage and family is God's design, is God's plan for humankind. Work, industry, marriage and family, they are God's charges to humankind. We will see them in the Bible from the pastoral perspective. We will see them how God used this to bless the world, to bless humankind. When we walk in God's charges, life becomes beautiful. When we go the way God wants us to go, life becomes beautiful. It becomes bounteous. We reap blessings wherever we go. Because we obey the word of God, God blesses our going out and our coming in. We are that human being is made in the likeness of God. And God charged us and gave us the free will to follow in direction. We are not robots. We are little gods. God created and God empowered us to continue to create. So we follow in God's charges, in God's direction, we get blessings from life. There is a theology for work, there is a theology for marriage. Work and marriage are the two things God charged humankind at the beginning. When you go this two way, you can never go wrong. No. If you don't go them, things might be hard o. Things might become difficult for you. Because you don't follow, you didn't follow in the simple direction of God. Work, industry, marriage, and family. We will soon see how this came to be, so that we can have the willingness to follow in them. We can have the motivation to go in them. And when we go in them, we will be blessed. Work and marriage. Let's look at them little by little. Work. There are several passages in the Bible that tell us that God wants us to work. You see it? You see it? All right. The first one here is Genesis 2:15. Genesis 2:15. In Genesis 2:15, the Bible says, "And the Lord God took man and put him into the Garden of Eden to dress it and to keep it." Hallelujah. God made man and put him in a garden called the Garden of Eden. And he asked him to dress the garden and to keep it. You see it? God did not say, "Sit down here and enjoy it and sleep here." No. He put him in the garden. You all know what a garden is. The garden is where you have beautiful plants. The garden is where you have fruits, trees, fruit trees. The garden is where you have vegetables. The garden is where you have furrows, lines of furrows. The garden is where you have heaps of food. You also have grass. You have flowers. You have plants. You have things that grow. You also have things that are already grown and matured. You also have opportunity to plant and to harvest. A garden. God made a garden and put man in it. And then he charged man to dress that garden and to keep it. To dress it would be to uproot all the bad weeds, the weeds, uproot them, take them out. Take them out. Dress the garden, make it beautiful. Anything growing wild, take it down. Anything growing well that is beautiful, multiply it. Take part of it and plant some more. Any fruit you like, pluck it and eat. Any vegetable you like, harvest it and cook it and eat. Make your life good, be happy. Season comes after season. There is a season for planting, there is a season for harvesting. God said it at the beginning that He will cause day and night never to cease, seed time and harvest never cease, summer and winter never cease, by God's design. So we have opportunity to plant and to harvest, to cultivate, to bend down to work. That is what God said, to bend down to work. And work has multiplied in the whole world. Work has multiplied. Simple work in the Garden of Eden has multiplied to become industries everywhere. In Genesis 3:17 to 19, we see that God, after man fell in the Garden of Eden and committed sin, God asked him to go out. Genesis 3:17 to 19. God asked man to go out, to continue to work. Whatever you work, that's where you should eat. If you don't work, you will not eat. Huh? Sometimes you may work and it may not be very fruitful, but you take the good part. You will sweat, the sweat of your face is where you will get food from. That is what God said. And when you have done all that labor, the days of your life, you will return unto the ground, because it's from the ground that you were taken. That is what God said. So, sweating is God's plan for man. Work is God's plan for man. Industry is God's plan for man. We applaud all people, the industrialists in the world. We applaud all the technologists in the world. We applaud all the technicians in the world because they have carried out, or they are carrying out, God's will, God's plan for the universe. See how work has multiplied. This is work. Clothes have been made. Televisions have been made. Electricity has been made. Vehicles have been made. Aircraft have been made. Ships on the ocean have been made. Buildings have been constructed. Skyscrapers have been constructed. Bridges have been constructed. These are industries. They are work and obedience to what God said at the beginning. And we thank those who engage in multiplying industries. God will bless them. Any race, any nation, any people who multiply industries in the world, upon the surface of the earth, God will bless them. See how agriculture has diversified. Different kinds of food in the world. Different kinds of food to be cultivated and harvested. Some to be dug from the ground. Yams and potatoes and cassava and et cetera, et cetera. Some to be plucked from the top of their trees, tomatoes and oranges and apples, et cetera, et cetera. It is work. It is work. It is a blessing that God had in potential for humankind to survive, to enjoy, to progress, to prosper in. Vbe emwi eva, emwi eva, Ẹrosa ya wa agbọn. Ọ wẹ na winna, owo, wẹ na wo obọ, owo, ne ukpogieva, wẹ na rhie egbe, ne ọ mwẹ ẹgbẹe, ne ọ mwẹ ọrọnmwẹ, ne ọ gha mwẹ ẹgbẹe, ọ yọ mwẹ egbe, a gha mwẹ ẹgbẹe, a yọ mwẹ egbe, a biẹlẹ, a do gha mwẹ ẹgbẹe. Vbe I ta vbe Bible, ne okaro ne ọ rrọọ ọre iwinna, iwinna, ghẹ ọ rre Bible, Osanobua ya gie ọmwa, ọmwa ne ọ ka wa yi tẹlẹtẹlẹ vbe umu ohan agbọn. Ebe Genesis 4, uvbi ekesugie. Vbe Osanobua na ma ọmwa Adam, okpia ne okaro ni na ma, ọ i ba nẹ, ọ na mu ẹn ye uwu ogba, ọ na tie Eden. Uwu ogba na tie Eden. Uwu evba na wẹ ne a gba aro ghe ẹre, gha gbọn ne uwa dọlọ yi. Ogba na gha gba aro ghe ẹre, gha gbọn ne uwa dọlọ yi. Iwinna ẹre Osanobua ka wa tama ọmwa ne ọ rre uwu agbọn. Iwinna ẹre emwi ne Osanobua ka bọ ọmwa ne ọ ka wa ru agbọn. Emwi ne ọ wa ya wọ ọmwa ni khin, iwinna. Iwinna ke iwinna. Ọ ya ọmwa na mu iran ye ogba ni na tie ọghe Eden, ọ na wẹ ne iran gha gbọn, ne iran gha dọlọ yi. Wa rẹn emwi na miẹn vbe uwu ogba, ugbo nọ, wa rẹn emwi na miẹn vbe ugbo. Irun rrọọ vẹ kua. Irun ne ọ rrọọ ne ma ni, a wẹ a gha vbọlọ, a gha vbọlọ, a gha vbọlọ, a gha gbọn ẹn, a gha giọn ẹn. Erha vbe rrọọ, erha ya ọ wa ma, eso a mu irhuẹ ye ugbo, emwi ma ototọ ẹre. Ẹ i do tọn fua, ẹ i do giọn ẹn. Eso rrọọ na gbọ, eso rrọọ na kọ, erriọ nọ. Ẹhẹn. Okhian, a fian, a gbọ ẹre, a ya wẹ, a ya gbe ru. Vberriọ, vberriọ rhọkpa gha, a fian, a ya wẹ ẹguẹ, ne a ya gua vbe ugbo. Erha ya fẹ ẹmwẹ ne ọ khin, Osanobua ye ya, ọ na khama Adam, ọ na wẹ ghẹ, u gha gbọn ẹn, u gha dọlọ yi. Osanobua wẹ ne ọmwa winna, Osanobua ma kha ne ọmwa gha si ohoho, ne ọmwa gha si ohoho, ne ọmwa gha si ohoho. Osanobua ma kha ne ọmwa kie abọ rre, ọ wẹ ne ọmwa kie abọ rre, Ẹdo. Ehe ke ehe ne u rhirhi gha ye, Osanobua wẹ ne uwa winna. Ẹ wa vbiẹ la asọn, u do vbiẹ la avan. Uhọa. Asọn vbiẹ ẹre, avan rre vbe vbiẹ. Ẹ o, ẹ vbe Osanobua gie. Ọ wẹ ne ọ winna. Iwinna kpọkua vbe agbọn nia. Ẹghẹ ne ẹdẹ iwinna ọkpa ni wa nọ, ugbo ni wa nọ. A i kpa vbe ugbo ni rre, na do wu iwu obọ. Ọmọ na gbọn na do wu obọ, iwu obọ. Ọ rre uwu emwi ne Osanobua khare, iwu obọ, iwu obọ, iwu obọ. Ghẹ, iwu obọ, iwinna, iwu obọ nọ. Iwu obọ ọ iwinna, iwinna ọ iwu obọ. Ne u wu obọ rre egbe ruẹ, ne ọmwa wu obọ. Ẹdẹ a gbe ọkha ne ọ wọ. A kpaegbe ọ mu egbe ugbo, a kpaegbe mu egbe ẹki, a kpaegbe mu egbe isi, ne ọ na ya dẹ ne ọ do gha khian. Iwinna, ọmwa ne winna, ẹ i ra gbẹn Osanobua yi nẹ, ẹ i ra ye. Iwinna okaro, iwinna okaro. U sẹtin rhie agbọn wu ma winna, wa vbiẹ ovbi, wa gbọghọ dọbọ, wa si ohoho, awa. Awa. Ẹ ye Osa khare. Rhunmwuda te uwa re te uwa da, u te re u te da, u gha winna. Vbe ebe Jenesis 1:2, uvbi ekesugie. Osanobua ye ọmwa na agbọn na, wa na mu fi ugbo. Ọ na wẹ ne ọ gha dọlọ yi. Ọ na wẹ ne ọ ghughe rre, ghughe rre, rhie akpakpa, rhie ọpia, ghughe rre. Vbe ọ la irun kua, irun ne ma. Ne ọ ma dọgbe ya kọe, kogi, kọka, ke ẹhiẹn, ke ekhue, u vbe gua, gu iyan, gu iyokho, gu aka, gu ọghẹdẹ. Wa gua ne uwa miẹn ẹre, wa rhie emwi ye otọ, otọ gha maa, erriọ Osanobua tae. Wẹ rhie emwi ye otọ, Osanobua do rhie amẹ yọ, ọ do rhie ọvẹn yọ, ọ do ya maa. Wẹ i miẹn evbare ne uwa re. Ọghe ọmwa gbogbo, ẹgbogbo, ẹgbẹki, de emwi ne ọ ya vbe agbọn, vbe ọ ya gha re. Vbe ọ ya gha re, ọmwa ne winna, ọ ye vbe oghian Osanobua. Ọ do gha gualọ emwi ẹrrẹ, ọ do gha gualọ efe ne ọ na rra. Ọ na si iwinna rae, ọ na gualọ emwi ẹrrẹ, oghian Osanobua nọ. Oghian Osanobua nọ. Iwinna ọre emwi ne okaro Osanobua ya gu ọmwa na agbọn. Ọ na vbe rrie ebe Jenesis 1:3, uvbi 3 rre ugie, a rrie 1 rre ugie. Ọ wẹ ne a winna, ọ wẹ ghe otọ na vbe irẹn ya ruẹ. Ọ wẹ iyẹn ya wẹ, ọ wẹ vbene u wu obọ sẹ, erriọ a ya miẹn vbọ. Ọ wẹ ẹghẹ hia, emwi na kọ ya ma. Sokpan ne ọ ma na, ọ rhie la owa ne u ya koko emọ ke evba mwẹ. Inu Osanobua ye. Osanobua wẹ ne a mwẹ emọ vbe amwẹ. Evba ya iran gha re. Vbene a gbẹn ebo do kha, iwinna vẹ kua nian. Ee! Iwinna vẹ kua. Ẹ ghi ru ugbo ọkpa. Emwa ru ukpọn ma yọ na. Emwa ru electric ukpọn rhukpa ne ọ ba na. Emwa bọ owa ne ima ye na. Emwa bọ okotọ ne iran tie imoto ne a ya khian. Emwa bọ okẹ oro ne a ya khian. Emwa bọ okọ na mu ye ẹzẹ ne a ya si emwi ke ẹvbo ọvbehe rre. Emwa sẹ ukpo ni ima la. Ma miẹn iwinna hia khin. Emwa tota ro ẹre, a kha ru ọkpa, a na vbe ya ru ọvbehe, a na vbe ya ru ọvbehe, a na vbe ya ru ọvbehe. A na ya ọkpa suẹn. Ugba te ya suẹn, ẹkia te ya suẹn, okiekie ghi rre, iwinna vẹ kua. Gee, dagbọn ne u ye. Dagbọn ne u ye. Wẹ ma he dẹghe iwinna ne ọ vẹ kua vbe agbọn. A i miẹn emwi ne ghi re iwinna. Emwi ọkpa ghi rrọọ ne ya na winna. Ẹ ghi rre agbọn. Ọ ma sẹtin gha wẹ irẹn mwẹ iwinna, ẹ ghi tae. U mwẹ iwinna, ẹ ghi tae. Ohoho, ẹ u si. Ọgọdọbọ, ẹ u gbe. Obọ ẹre, ẹ u khin. Ẹ ghi kha wo mwẹ iwinna. Iwinna kpọre. Iwinna kpọre. Ma ni rre ebo edian na, vbe abọ wa, a miẹn igho ya, a miẹn ẹghẹ ya gbọn irun lẹga wa. Ẹdẹgbẹdẹgbe, u rhie eke ne u na winna. Ẹdẹgbẹdẹgbe, u rhie eke ne u na winna. Ẹdẹgbẹdẹgbe, u rhie eke ne u na winna. U te rre, ọ sẹ susọ leva, owa ho ne u ye, irun wa sọn. Ọ wa sọn lẹga, ẹvbo da wọ eke u rhie eke ẹre. Sokpan ẹ vbe ghe ughẹ, a vbe do gha gbọn, ugbẹn so wẹ ghi miẹn ẹghẹ ya gbọn, u do rhie, mu ẹn ne ọmwa vbe ne ọ gbẹn nuẹn o. Ọmwa vbe ne ọ gbẹn nuẹn ni, u vbe rhie igho nẹ, u vbe a sa ẹre, iwinna nọ. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn mwẹ iwinna vbe Ẹdo, wẹ ne ọ rhan wa, ne ọ dẹghe odẹ. A i miẹn iwinna ne ọ gba kpọ, iwinna kpọ. Tama uwu ore ne uwa kpolo ore ne ọmwa khian. Mu wẹ, wẹ fian uwu ore, u fian, u mu izabọ, u wa kpolo ore ne ọmwa khian. Ore, owa ọmwa kọmwa ne u sẹ wẹ, ediọn mwa dabọ, ọtọkpẹ o, ẹhẹn, Labiyeze, ore wẹ na, eho ni wa kpolẹ. Ediọn mwa wẹ ne ọ wa kpolẹ, ọ wa ma mwẹ kpolẹ. U gele ghughẹ rre, u kpolo ore ni, owo ore ni, u kpolẹ, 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 kpolẹ. Ọ te sẹ wan na wa kpolẹ fo na. Ekene ku ye vbọ, ẹ sẹ koko, sẹ koko, u ya mu ye, u ye ke owa. A? Ediọn mwa wẹ wa ma mwẹ wẹ sẹ. Ọ vbe rhie naira ekesugie ọgban, ọ vbe rhie, ọ rhie nuẹn. Ediọn mwa wẹ sẹ o. Ọ wẹ, u degbe a do, u siẹn adugbe do kpolẹ mẹ. U vbe a rrie ọvbehe, u vbe ya winna vberriọ, u vbe a rrie ọvbehe, u vbe ya ru vberriọ, u vbe ya ru vberriọ, u vbe ya ru vberriọ. Iwinna kpọ vbe ẹvbo wan ma dẹghẹ ẹre. Rhunmwuda emwa eso ho ne iran gha si ohoho. Emwa eso ho ne iran gha gbe ọgọdọbọ. De emwi ne khin, de emwi ne iwinna. Ukpọn na họ na iwinna nọ. Eka na fian iwinna nọ. Idodo na fian iwinna nọ. Ọghẹdẹ na tọn iwinna nọ. Ọka na tọn iwinna nọ. Ha? De emwi ne iwinna? Wẹ a wa sẹ obọ wẹ ye obọ wẹ, vbene a mu ukpọ gbọn rẹn na, u wa mu iwinna wẹ gbọ. Ukpo te gba, Osanobua ghi fian gbe uẹ, ọ ghi fian gbe uẹ, ọ ghi fian gbe iwinna ni ghi ma. Ẹvbo ne u ye iwinna kpọ kua vbe odọ. Ẹvbo ne a na biẹ iwinna kpọ kua vbe odọ. Ẹvbo ne a na biẹ baba iwinna kpọ kua vbe odọ. Vbe iyeke orhiọnmwọ, vbe iyeke ọvia, vbe iyeke uselu. Vbe uwu isi, iwinna kpọ kua vbe odọ. Otọ ẹsan, iwinna kpọ kua vbe odọ. Otọ afuze, iwinna kpọ kua vbe odọ. Akoko Ẹdo, iwinna kpọ kua vbe odọ. Otọ Urhobo, iwinna kpọ kua vbe odọ. Urhobo, iwinna ne ọ kpọ vbe odọ, iwinna sẹtin ta. a mu okọ la ẹzẹ, ehẹn wẹ obọ na, ya wẹ kiọkiọkiọkiọ obọ na, ehẹn obọ iyọmwa ya wẹ kiọkiọkiọkiọ obọ na. Enu a ti gbe sẹ vbọ, gbe vbọ, enu a ti gbe sẹ vbọ, enu ne gua na gbe sẹ vbọ, u gha die owa, die owa, u si ẹgbusi ọghe ehẹn mwẹ, evbare kpọe, evbare kpọe. Ikhuo a la wọ ha, e gele iran kpọkua, e gu iran kpọkua. A gualọ gualọ, inunu a te viọ viọ, inunu a te viọ viọ, urhe kpọkua, inunu a te viọ viọ. Ẹdẹki ukpirian sẹsẹsẹsẹ, ukpẹ sẹsẹsẹ, uvbi a rrie ẹki. A wa fu ẹre, ọ wẹ ne a ka dẹ, a ke a gualọ esi kevbe ede ne a dẹ. Ọ wẹ ọ ghi winna rre ẹvbo, odọ i winna rre ẹvbo. Bible ta sẹ vberriọ wẹ, vbene ọmwa kọ ẹre ọ khian rrọọ. Bible ta sẹ vberriọ vbe Ephesians wẹ ne ovbi ọkpa, wẹ, da dọghẹ iwinna ne da dọghẹ, wẹ ne ọ gha ru. Vbene ọ gha ru, a i zẹ ye ọmwa obọ, a i zẹ ye ọmwa obọ, ọmwa ghẹ ghi kha ghi rẹn mwẹ winna. Wa winna, ẹ i re okhọ ru, emwi ne Osanobua wẹ ne u ru, ẹ i ru, ọmwa ne ọ gie uẹ, ọ gie Osanobua, ọ mudia khọ Osa. Ii, ẹhẹn. U na winna, u na ye obọ ruẹ ru. Emwikemwi ne u ye obọ ru, u na winna, na wo obọ. Iwinna ne Osanobua vbe do ru vbe agbọn, ẹ i re ni khin. Iwinna okaro, Osanobua vbe do ru vbe agbọn, ẹ i re ni khin. Ne ọ ghi gie uwẹ wẹ, u ya ghe iwinna ne u winna, ọmwa ni ọ gie Osanobua, ọ ghi dia khọ Osa, ọ ghi dia khọ Osa, ọ ghi dia khọ Osa, ọ ghi mu egbe ne ọ dia khọ Osa. A gha ru okhọ ẹn. Ọ ghi na giagie erhan khian, giagie erhan khian, ne ọ ghi dẹghe wẹ, ọ vbe a gie kuẹkuẹkuẹ, ma i la agbọn fo ogie, ogie, ogie ovbi ogue, wẹ giagie erhan khian. Erhan giagia khian, ẹ i winna nọ. Ẹvbo ebo vbe dian, emwa ne ọ giagie erhan khian, a rinmwian iran, la o, do erhan o, la wo wo. Ọ wa dee. Wa dee. A te sẹ evba, ọ gele giagia erhan ni ye otọ. Igho ne ọ kha, igho khian, ẹre ọ khin. U ma dẹ wọ rẹn. U ma dẹ erhan de ne ọ ya hiẹ erhan. Oni rẹn gha fi ogue ozizi, na gha fi, u ma hiẹ erhan, wọ rẹn, do a te die ogue ozizi ya. Ọga ne ima ya fi, de erhan bobọ ukpukpo, ma ya de erhan bobọ ukpukpo, a i sẹ evba dọkpa, ma i miẹn, ọ ma i miẹn. Etọ ọkpa o, etọ khian fi ya, ọ ma gia rẹn. Egbe na wa wọ ọmwa, vbe a na miẹn erhan? Vbe a na miẹn erhan? Erhan ne iran khian vbe ebo, ọ gha gbe a sẹtin dọe. Ọ gha gbe a sẹtin dọe. A na vbe a gualọ ọvbehe dandan dẹ. Erriọ nọ, iwinna hia khin. De emwi ne iwinna, ukpọn na họ na iwinna nọ. Wẹ gha wu na, u ma miẹn iwinna, u mwẹ iwinna, u mwẹ obọ vbe eva, u mwẹ owẹ vbe eva. U da la egedege na, egedege na wa bọda ẹre bọsẹ bọsẹ, u tama ediọn mwa ne ọ yan wa dọmọ avba o. Ovbi eze, ọ wẹ ovbi eze ne ọ zẹ uwa. Khama, u gualọ iwinna. U mu igbawo mwẹ, igbawo ukpọn, wẹ, igbawo na, ukpọn ẹn ya họ. Do mwẹ ukpọn ne u viọ ladian ni họ ẹre nuẹn. Iyi ẹmwata, wa mọ mwẹ. Ọ wẹ tua ma, ọ viọ ukpọn gele ladian, ọ viọ ọghe nọ kẹ ba, wẹ wa sa mẹ vbe ọgba, u wa họ ẹre, họ ẹre, họ ẹre, họ ẹre, u wa họ ẹre, họ ẹre, họ ẹre, họ ẹre, e ya ye wan na, u rria ẹre, u rria ẹre, u miẹn ọẹn, u miẹn ọẹn, u sanmwẹ ọẹn, u sanmwẹ ọẹn, u ya tan iyeke owa, u ya te nọ kẹ iyeke owa, u tan ẹwu iyeke owa, u tan usokoto iyeke owa, u tan agbada ye obọ na, ii. Ediọn mwa khian na erhunmwu nuẹn. Ukpọn na, ma miẹn nọ, kẹdẹrriọ a dee. Igho ne u gualọ vbe a rhie nu, u ya rrie owa nọ kẹre, wẹ a họ ukpọn owa isẹn vbe ẹdẹ, wẹ a mwẹ igho nọ khian 1000, ọghe na ra. Ohoghe nọ, ẹ o. Ẹ i ka na fian ghi kha, ẹ i dodo na fian ghi kha, ẹ i dodo na fian ghi kha, ẹ i ka na, ọka na fian ghi kha, a lele emu na kpalọ ghi kha, de emwi nẹ khin. A ma miẹn iwinna, a ma miẹn iwinna, a ma miẹn iwinna. U da ye college, college, ẹ na ma miẹn ẹdẹdọ. Iye garage nọ, ye ma ya ru emwi vbene a yan agbọn na hẹ. Oghe nọ, vbene a yan agbọn, ẹ ma ya ru vbe ebe, ebe a ru vbe ebe. Ghe vbene ebo do ya agbọn khian hẹ. Iwinna ne khuẹghẹ khuẹghẹ iran do muẹn, iran do ye ta wa. Iwinna na i gbọ vbe agbọn. Iwinna ọre emwi ne Osanobua wẹ na vbe agbọn, ne okaro ne ọ rrọọ iwinna, a ye obọ iwobọ. Ghe, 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 ebe keke na rre emwa na. Ọ wẹ ọmwa ne iwinna wẹ na fian evbare nẹ. Ghe, Thessalonians ne ogieva. Thessalonians ne ogieva, uhunmwu eha uvbi igbe. Ọmwa ne iwinna wa fian evbare nẹ. Evbare ọre iwinna. Iwinna evbare gha miẹn. Ọmwa ne iwinna bọ ya gha re. Agbọgọdọ bọ arhan nu ye hoho, arhan nu ye hoho, ẹ i rhie Osa gualọ ẹre yi, ẹ i rhie Osa khama ruẹn. Ọmwa na unu ye hoho, oghian Osa nọ. Wa rhe na gualọ ọghẹe rẹ ne uwa rhie. Bọzẹ, ẹrẹ ye ẹdẹ vbe ọghẹe, wẹ vbe ye ẹdẹ vbe ọghọe. Ẹ ya ro ye emwi ẹrẹ. Ẹ rhie emwi ẹrẹ ne ọ ma rhie nuẹn. Wẹ vbe ọghọe. A miẹn emwi ne Osanobua ru, ne ọ gha ru ne Osanobua fiangbe. Iyeke orhiọn na na biọ, iyeke ọvia na na biọ, uwu isi na na biọ, otọ ẹsan na na biọ, otọ azọba na na biọ, otọ uwobo na na biọ, otọ isoko na na biọ. Ohan kpọkhan. Ivbi Ẹdo, wa ghẹ gie kue, iwinna mu uwa. Uwu ye college. Ẹwaẹn ne u miẹn college ne u do ya winna. Ẹghẹ u na ye college, iran ma ma ruẹn vbene a ya ye emwi muan emwi hẹ. Iran ma ma ruẹn vbene a ya ye emwi muan emwi hẹ ya muan rẹn. Multiplication. Multiplication. U ma wọ ẹre. Two times two, four. Three times three, six. 10 times 10, 100. Ọka eva ne mwẹ, wẹ mu ẹn ne u ya khian enẹ. Ogi, wa zẹ, di ke su gie ọrrieva, wẹ mu ẹn ne u ya khian ọgban. Wa kọ ẹre na, ọ te si akhuẹ, ọ zọ nẹ, ọ te su uki ọkpa, ọ lẹlẹ otọ nẹ. Ukpo na te gba igho ruẹ, ọ ghi so, vbe ọ ghi khin, vbe a bun, vbe ọ ghi khin. Wa gie ekhue mu iwinna mu uwa. Wa gie ohin iwinna mu uwa. Iwinna kpọre vbe otọ Ẹdo. Aba rrọọ na so. Ugbe koko rrọọ na gbẹn. Wẹ gha mu gbaghaba, te ọ gha ma nuẹn. Wa mu ugbe koko, te ọ gha ma nuẹn. Vbe agbọn na, ya danmwẹ ghe, deghẹ ẹmwata tama, ẹ i ta na. Wẹ ya danmwẹ ghe. Ẹgbẹe ebo a vbe sẹ aba vbọ. Ebo vbe sẹ aba. Ẹgbẹe ebo a vbe mu ugbe koko vbọ. Ebo vbe mu ugbe koko iran vbe gbọn. Vbene a wẹ vbe Ẹdo ne iran vbe wẹ ọfọ nọ. Iya. Wa rhan owa do, wa rhan owa o. Emwi ne Osa ya wa agbọn, ne okaro ne ọ rrọọ iwinna. Ọmwa ne winna, oghian Osa nọ. Oghian Osa nọ. Ẹghẹ ki na do, a miẹn emwi ne a wẹ a ya do ẹki ne ẹmwẹ uhunmwu. A miẹn emwi ne a wa ya do ẹki ne ẹmwẹ uhunmwu. Ovbi ọvbokhan okhuo ne egbe wa rran, ọ wẹ ọ wẹ irẹn mwẹ emwi ne irẹn ru. Vbe ọ ghi zẹ yi? Vbe ọ ye kede yi? Vbe ọ ke vade? Ẹghẹ ma na wan dee, ọ wa la oha vbe igue, ugbo ikoko ghi nọ o, ugbo onukpo ghi nọ, ugbo onukpo, ebọ dọndọn ọ wa vẹ kua, a ma kọe. Vbene ọ ya sẹ evba, ẹ gi mẹ rẹn, ebọ dọndọn, ebọ dọndọn, ebọ dọndọn. Hiyi, oko mwẹ, ugbo onukpo ọ muẹn, ugbo nokpia ọ muẹn, ugbo ikoko ọ muẹn, ebọ dọndọn. A wẹ ọnii ọkpa wẹ wa gbe khian. Ebọ dọndọn. Ebọ ọkpa rọ nian tie ewedu. Hiee, ẹghẹ la wẹ ọgbo. Eo! Eo! Ikpọ ye tu, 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 ebe ewedu. A kọ, uwa, ikpọ ni, uwa rhie ye obọ, uwa fiẹ kua. Whara. Ikpẹdẹ ne uwa viọ ye obọ, wa fian kua. Ọ te sẹ uhunmwu ẹre, ọzọ nẹ, ọ wa gba rhan gba rri. Wẹ gha te gbe ebọ dọdọ, wa gha fi ọna yọ, hi, ọkọ mwẹ. Una yọ, una ya mu eri na tie ewedu na. I ma rẹn emwi ne Ẹdo tie ẹre o, ewedu ye Yoruba tie ẹre. Una gha mwẹ ikpọ ẹre, kevbe ba fọ. Ikpọ ẹre ne te, te, te. Osanobua na kpama, Osanobua ne ọ yi agbọn na. U yi ikpọmwa ọghe. Emwi ne a kha na, iran gha mọ ikpọ ẹre, u sẹtin kọe. Ikpe ewedu kevbe ikpe ebafọ, u sẹtin kọe. Iran i tuen, tuen, tuen. Wẹ gha sa kugbe iran na, u na sa kugbe iran na, uhunmwu ẹre a dee zọ lọkpa, u do ghe emwi iran gha zọ ladian. Ọmwa na ki nọ dee, te u khian suẹn rrọọ ebafọ, ebe ewedu, na dẹdẹ te tomatoes, na dẹdẹ te ikpo ukhuọ, na wa kọ, na dẹdẹ te ekhue na kọ. Wẹ i wọ ni iwinna, de emwi ne ọ ghi iwinna? Na dẹdẹ te ebọ dọndọn ne u ma kọ yeye. A rhie ogo ne ukpo, a rhie ogo ne okpia, ya sẹ ukpaba bọ aba. E na tie a kpọkọ, ehiẹn na tie a kpọkọ, ọ wa rrọọ, ẹ i ta kọe, ẹ i ta kọe ye otọ, ẹ i ta tie obọ kọe, ẹ o. Akpọkọ, ọ rre uwu ogo, ya rrọọ ẹre ne u do khian. Emwikemwi ne u rhirhi ye otọ, Osanobua fiangbe. Erriọ ye, erriọ ikpakpalọ ye, erriọ emilẹ ye, erriọ ikhiabọ ye, erriọ uwẹnkhẹn ye. Ne a do ta ẹmwẹ iyan, ta ẹmwẹ akara, ta ẹmwẹ iyokhuo, ta ẹmwẹ ọghẹdẹ. Ẹfe ne ọ khuọkhua ni khin. Otọ ne Osanobua wẹ ne a la, wẹ ne okpia la ne ọ ya mu ugbo, ẹre imẹ ta na. Ẹki ne ọ wẹ ne a do, emwa do ẹki na, ma na do ukpọn na, emwa ọ do. Emwa do ẹki na, na do ghe ẹdẹ na, na ghe egbe. Emwa do ẹki na, na ru ibata ni. Ẹke ya khin. Ekherhe ekherhe, ekherhe ekherhe, ekherhe ekherhe, ekherhe ekherhe, a ya la ọ. A ya la ọ. Emwi ne uwẹ suẹn nẹ kpia, okpo na ta khian do a yọn ghe ruẹ, a i tian ruẹn. Ma nẹ do ma vẹ ke uwa agbọn, iwinna kpọkọ ẹvbo ma, ma wẹ iwinna rrọọ, a ghẹ ghi tae. A ghẹ ghi tae. A ba Osanobua oghe. A ghẹ ye unu kpa misikan emwi ne Osanobua yi, a ghẹ mu okan yan Osa, wa ghẹ mu okan yan Osa, Ẹdo, wa ghẹ ghi mu okan yan Osa. De emwi ne a ru nọ, de ne khian miẹn rhie rre. Ne mu gbe ikhiabọ, I mu gbe igari, I mu gbe iyan, I ke a die ẹvbo ebo na. Obọ na, I wo obọ na ẹre nọ. De emwi ne ko mu ọmwa yi vbọ, ẹ vba ẹ tọ gha rriọ. Ọ mu gbe ọghẹdẹ, ẹ tọ gha rriọ ọghẹdẹ. Ọ mu gbe aka, ẹ tọ gha rriọ. Ọ mu gbe iyokho, ẹ tọ gha rriọ. Ọ mu gbe iyan, ẹ tọ gha rriọ. Dede kue I mu ọmwa yi vbọ. Ukọnmwẹ na khin, uhiọnmwẹ nọ. A da tẹn egbe mu, emwi na khin, eni ye college, eni ye college, ọ sẹkẹsẹkẹ. Wa rhan owa, ne u ghe emwi ne Osa wẹ na ru, emwi eva Osa wẹ na do vbe agbọn na, iwinna, ọvbokhan vbọ. Bible wẹ ọmwa ne iwinna wẹ a fian evbare nẹ. Ẹ ya sọn vbiẹ, ovbi ya van vbiẹ, iya. Wa ya koko egbe wẹ. Wa miẹn ọka, wa gua ẹre. Wa miẹn ọghẹdẹ, wa gua ẹre. Wa miẹn imo, wa gua wọn. Iwinna kpọkpan vbe otọ gba ye vbe iwinna dagbọn. Ugbalẹ imo ẹ i ye rre otọ Ẹdo. Ugbalẹ imo ẹ i ye rre otọ Ẹdo, ye ke ọvia ye, ye ke ọvia ye, ye ke orhiọn, isi, ye ke usolu. Ma i khian miẹn ugbalẹ imo vbọ. Iye wa ma rẹn gha miẹn alimo, gha miẹn vbe ẹki ghi ta dẹ. Ẹ nọ. Na dẹdẹ tu gbe koko, na dẹdẹ tu gbe aba. Ẹre ugbo iyan ghi kha, vbe ọ mobọ khin, ẹre ugbo udiẹn ghi kha, ugbo udiẹn a i vbe miẹn na nian. Oko mwẹ. Emwikemwi ne u ya ma ta, wa ya khian, wa vbe miẹn vbọ. Emwikemwi ne u ya ma ta, wa ya khian, wa vbe miẹn vbọ. Ma nẹ do, ọ ye vbene ma i gba wa hio, ma i ke emwi ye emwi. Ma ghẹ i sẹ ẹvbo ebo, a do miẹn wẹ, emwi ma ru, ma ru vbe ẹvbo ebo vbe owa, ẹ ra ru, a do aro dian. Emwi ma ye unu kpa vbe sika ku vbe owa, ẹ ra do aro vbe dian. A do khian, a do kpu isan ne a do le evbare vbe buka. A lẹ vbe ẹdẹ ma. Emwi eva ne Osanobua wẹ ne u do wa iwinna ọvbokhan vbọ. Ẹdẹ ọvbehe ma guan kan owẹmwẹ. Ne ikpogieva rrọọ ne owẹmwẹ. Iwinna, emwi ne Osanobua wẹ ne a do wa agbọn. Ikpogieva rrọọ owẹmwẹ, ẹdẹ ọvbehe ma guan kan ni. Next week we are going to counsel about marriage and family. Today we just dwell on work. On work. If you read these Bible passages, you will see what the Bible is talking about. Over here at the end, the Bible says, "If any man will not work, let him not eat." Anybody who doesn't like to work, don't give him food, because he'll be hungry and he'll be thirsty. But if he comes hungry and thirsty, don't give him food. Tell him to work. Work is God's command. You should be proud to work. Be proud to be a worker. If you don't want to work, you are going against God's command. Do you hear me? It's the Bible that says so. You don't carry the Bible and refuse to work. If you open your Bible, you will see where God says you should work. Look at them. You can't say you are a Christian and God will provide work, food for you when you will not work. The Bible says if you will not work, you should not eat. It's an act of irresponsibility not to work. It's ungodly not to work. There is a work theology. Jesus said, "My Father work and I work." God worked. And God made us to work. Don't be afraid to work and don't be ashamed to work. Laziness is not approved of God. Laziness is not expected of any human being. Make a farm, make a garden, buy something and sell. Create work for yourself. It's not only government that can give people work. When we travel abroad, we come to see that people create work for themselves. They create jobs for themselves. Come on. Be a strong man and be a strong woman. In Nigeria, in Africa, work is very easy to create. Let me say it again if you didn't hear. In Africa, it's very easy to create work for yourself. It's not so in overseas countries. You can make a broom with your hand and start sweeping people's front yard. And they pay you for sweeping their front yard. I saw some boys in Nigeria. They get a bucket and get water and they start washing people's cars. And when they finish washing the car, they give them some money. That's work. Not to talk about the very first work that God gave to Adam. That is the work of farming. It's a shame for anybody to say he doesn't have a work. You are a shame. You are a shame to the Lord God who made the Garden of Eden. Don't be a disappointment. Don't be a liability. You have no reason to be a liability. You shouldn't depend on other people. You shouldn't leave yourself on other people. No, go and work. There is work everywhere. Don't be proud. Don't be arrogant. Just because you went to high school, and so? Just because you went to university, and so? You should have gathered enough wisdom from your education. Education is wisdom. Education tells us how to go in life. When you went to school, didn't they tell you how to multiply something? How to multiply? Let me remind you if you forgot. I know you didn't forget. 2 times 2, 4. 3 times 3, 6. 4 times 4, 16. 5 times 5, 25. 6 times 6, 36. So on and on to 10 times 10, 100. Eh? If you have 10 seeds of oranges in your hand, go and plant them. And you will be surprised. They become 100 trees. 3 years from now, you'll be over 100 trees of oranges. Yes, sir. If you have 50 naira, go and use that 50 naira to buy oranges and peel them and sell them. They will soon become 70 naira, and then to 100 naira, then 1,000, then 10,000. You see it? Multiplication. The world is full of multiplication. Don't put anybody to shame. You see the seeds of vegetable, you plant them. If you can use your hand to make a short garden, you will be able to reap and harvest. Don't say, "We were born in the city." Which city? Which city? Everywhere is bush. Everywhere is village. In the presence of God. They born in the city. What city? I can't want to see. I can't want. I can't want. I can't want. I can't want. Where you are? You are not repeated to the city. Go and find work to do. In Oyibo countries, you cannot just get into the bush and start to make a farm. No. But in Africa, you can enter the bush of anybody. Say, "Let me make a farm. Give me a piece of land to make a farm." And they will give you. And you can plant anything you can plant. It is very easy to start a job, a work in Africa. Don't tell a lie. Don't deny yourself. If you are willing to do, you will find it. You don't need a license to fry akara. You don't need a license to fry yam. You don't need a license to roast plantain. You don't need a license to roast corn. You don't even need a license to make a farm, a garden. Ẹdo, wa gha ta vbene ọ ye, a ghi mu okan yan osa. A ghi mu okan yan osa. Evbi eva Osagbona do vbe agbọn, iwinna wa oka ọvbọ. Wo obọ nẹ gbe wẹ. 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 Wa ye obọ ọkpa rhọ, wa ye obọ ọkpa ke emwi, obọ eva wa ya rhọ re. Emwi ye ma sẹ nẹ, agbọn ye vbe ma sẹ nẹ. Wa ye obọ ọkpa ke emwi, ke emwi ye otọ. Ọ ghẹ ghi ma na muan, obọ eva wẹ khian do ya rhọ re. Evba ko ke vun wẹ. I ya ta sẹ ẹghẹ na. Ẹdẹ vbe ima do ta emwi ne Osanobua wẹ na do vbe agbọn, ne ukpogieva nọ rrọọ, orọnmwẹ, orọnmwẹ. Ẹdẹ vbe ima khian tọ ni. Ko yọ wa do, wa ko yọ. I ma ro ne ima gha ro vbe agbọn na. Ghẹ a sẹtin wẹ. Ẹo, a sẹtin wẹ. Emwi eso rrọọ na ru na mwẹ, a te sẹtin wẹ emwikemwi. Vbene Osanobua ya yọ ọmwa, uyinmwẹ esi. Uyinmwẹ ọghe esi. Uyinmwẹ esi ni ma guan kan rẹn. Ghẹ, ahuẹmwẹ, ọghọ, imuegbe rriotọ, ẹmwata, iwobọ, ufumwẹ, Uhuanmwẹ, itohan, agbogbo, tagbogo, aduẹki o, arọwa o, arisi o, emwi ẹnrẹn na, emwi ẹnrẹn na, a wẹ ne a gha ruẹ, ima ya fẹ gha mwẹ agbọn ne ọ maa, ẹdẹ ọvbehe ma guan kan rẹn. Osanobua fiangbe ima hia fẹ o, isẹ. Osanobua fiangbe ima hia fẹ o, isẹ. A i te ya fo vbe ẹdẹ ọkpa. A i te ya fo vbe ẹdẹ ọkpa. Emwi ne a yan agbọn na hia fẹ, vbene ima ta na, uyi nọ ẹre nọ, a ru ọre, te a rhie aro lele ẹe, te a gba aro ke otọ. Agbọn na wa ru ọkhọkhọkhọkhọ, ẹ o, orhiẹnrhiẹn bun vbọ, Osanobua ma ya agbọn ne ọ khọ. Ma gha gba aro ke otọ, ma miẹn erhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ. Emwi ne Osanobua wẹ na do ru agbọn, I wu obọ ni wa nọ. U na wu obọ na gha winna, u ma si oho, u ma gbọgọdọ obọ. Ẹmwẹ ẹbo ma miẹn evbare, ọmwa gha mwẹ evbare, ọnii ọre efe ne okaro. Ẹdo, wa gie ima rhan uyotọ, ima dẹghe emwi, vbene Osa ya agbọn. Ma ghẹ sẹ agbọn, a i na gualọ agbọn khian o. Ma ghẹ sẹ ẹfe, a i na gualọ ẹfe khian o. Iyobosa ọ gu ima, ma gbugbo Iyobosa rrọọ. A do ẹki Iyobosa rrọọ. A bọ owa Iyobosa rrọọ. Emwi ọkpa i rrọọ ne a ma ro yi ne Osa fiangbe. Ẹ ne ima mu Bible hallelujah khian, a wa si hallelujah, hallelujah khian. Wa emwi ekọ ni rre, u vbe do winna, u vbe do ye obọ mu. Ne Osanobua gha khẹ ruẹ, ọ vbe rhie nuẹn. Amẹ ne ọ rhọ ke iso rre na, ukpukpọ ya rhọ, ẹ fian. Ovẹn ne ọ yunmwu ke iso rre na, ukpukpọ ya yunmwu, ẹ fian. Ẹho ne ọ lare wẹ na, ẹzẹgbedẹgbe nọ, ẹ fian. Osanobua sẹtin wa winna kua vberriọ. Ọmwa ne ye obọ mu, ọmwa ne rẹn emwi ne ọ ru, ọ ye emwi ne ọ kha wẹ Osanobua wa winna kua, a ghẹ ghi mu okan yan sa o. A ghẹ ghi mu okan yan sa. Emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn, emwi ne ọ mose, Osanobua yi, agbọn ne ọ mose, Osanobua yi, wa ghẹ gia ye unu kpa misikan kuọre. Osanobua rhie ẹwaẹn ne ima nẹ, ọ rhie ẹmwẹ ne ima nẹ, ọ rhie ẹtin ne ima nẹ, ne ima ghi lu ẹre ye odẹ ne ọ gba ẹre nọ. Ẹdo, wa gia gua kpa o. Ẹdo, wa gia wan ne egbe ima, wa gia zẹ iyo na zẹ wan ne egbe ima, wa gia bọ ne egbe ima na zọ ne egbe ima. Emwi ne a vbe ya khian nọkhua, ma na do vbe mwẹ ọnrẹn. Emwi ne a vbe do ya fian odaro, ma na do vbe mwẹ ọnrẹn. Ma mwẹ otọ, ma mwẹ ẹzẹ, ma mwẹ erhanmwirri. Ẹhẹn. Ma mwẹ ọgbo, ma mwẹ ọgo. Ovẹn ne ọ yunmwu na, vbene ọ vbe yunmwu sẹ ẹbọ, vbe erha vbe yunmwu sẹ ẹbọ ima. Ma i te ka obọ rre, ma i te miẹn aro, wẹ ima ma dẹghe ẹre. Ima hian yan gbe Osa ra. Ima hian gbe Osa okan ra. Agbọn ne ọ yi, ọ ye ne agbọn hia fẹfẹfẹ. Ẹ i re emwa ọkpa, ma na ebo wa fian ke odaro, u lulẹ. Wa gia vbe khu iran na mu iran. Iyobọ nọ o, ibude nọ o, okpia nọ, okhuo nọ o, wa gia kha na ru, ọkpọgbọn na na na, u kha nuan ru. Ọkpọgbọn na na na, ẹ si ọgọdọbọ. Ọkpọgbọn na na na, ẹ si oho. Ẹ vbe ye ka sọke baba. Kpaegbe! Ne u wu obọ ne egbe ruẹ. Ẹ gha unu ye ẹho. Ẹ ya ye emwi ẹrrẹ. Ẹdo, emwi ne ima do vba vbe agbọn, Osanobua wẹ ne ima muan rẹn, ma i muan rẹn. Ikpọka isọnguẹ obọ, u ya muan rẹn, ọ do khian ekesugu okhian ugie. Ikpẹdẹ imodo erriọ vbe nọ. Ẹkpo ọkpa u mwẹ vbe igho, u ya muan rẹn, ọ do khian ikpigbe. A ghẹ ghi viọ obọ kua khara. Osanobua gu ima rrọọ ne ọ deba ima o. Isẹ, vbe a rre ẹdẹ ọvbehe, a do guan kan emwi eva wa Osanobua ya wu ima, ma ne emwa na agbọn. Ne ukpogieva ọrọre ni, ọvbokhan a i do guan kan. Wa ku yọ, wa ku yọ, ọ vbe khian akhuẹ, a vbe do ga, a vbe do na erhunmwu. Osanobua deba ima hia fẹfẹfẹ, wa hia fẹ ni rre na, wa ru ẹse. Ẹghẹ ne uwa mu rre do ya da ehọ mwẹ, Osanobua ne ọ fiangbe ne uwa o. Iyẹn ne ọ ma na na, Osanobua ne ọ muan ye ima orhiọn o. Ne ọ ma sẹ a gha ke ima nẹ do ba o. Alaghodaro ma gha miẹn o. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa kho yọ, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, etẹn ni kpẹ etẹn ni khuo. De uwa hia, ivbi Ẹdo iran ye mose, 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 ivbi Ẹdo iran ye gẹdabẹ iran. Eo, wẹ zẹ khian uwa agbọn, ọ ghẹ do do a da ruẹ. Rhunmwuda Osanobua wa yi ima nẹ do kakabọ. Kakabọ. Ima hia zọ ẹre, ima hia ma rẹn. Akpọnmwẹ Osanobua ne ima. Afiangbe ma gha miẹn, isẹ. Ọ khian iran khuẹ, wa wẹ iran hia do, isẹ. Wa wẹ baba do, wa wẹ iye do. Wa ya muan ẹn o. Emwi ne a ta na ya fẹ, ọ rre azagho ukpọta. Wa ya ru ibota, khama ẹvbo ne iran ya ru ibota. Iran ta ba mwẹ emwa ne ọ yan evba ni, na ye tie YouTube, iran gbẹn ba ẹre guẹn wẹ Ẹdo ghẹ ẹre hiehie, iran ghẹ ẹre, mẹ mwẹ ẹvbo ne ọ ghẹ ẹre emwi ne imẹ ru ẹmwata. Wa la wa ya ghẹ ẹre, a yi igho ghẹ ẹre. A yi igho ghẹ ẹre, wa ka rẹn eke na ghẹ ẹre ne I ka tama uwa. A ya ghẹ ẹre, a ya ru ibota. Ẹhẹn. A gie ima winna kua o. Emwi ya fẹ ne ima winna, a gie ima gbogbo kua vbọ o. Ghẹ ẹre. Ghẹ ẹre. A ya ghẹ ẹre. Ẹhẹn. A ghẹ ẹre, a ya ru ibota. Ẹdẹgbegbe. Wa ko yọ. Wa khian owiẹ o. Osa gu uwa hia rrọọ. Isẹ. Bye bye. Bye bye.